Iblis ini menjadi hatib. Tahu aja kalau hatib? Kan ada Bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalau? Ya kalau? Nah, menjadi hatib kada kawa disamai inya ni 80.000 tahun jua. Siapa nang mandangari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara dibari pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah Allah. Ulang nih, ini kisah iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya anum, iblis itu tuha. Paham? Nah, cuma Nabi Adam diberi pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari. Ya ngaran ilmu laduni tadi. Pahamkah? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang badahulu tadi, termasuk iblis. Usjudu li Adam. Unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa marandah diri. Jangan sombong, marandah diri. Itu suruhan Allah. Atau secara ringkasnya, ini adalah fikih. Nah, amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini palaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang manimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi. Aba wastakbar. Nah, itu. Apa penyebabnya nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau bapikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin. Wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya Jalalain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu, ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asi. Artinya janji, janji nang mubrom, bukan nang muallak. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada muallak. Kalau nang muallak ini, ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang muallak ini. Nah, apa perbedaan antara muallak dengan mubram? Kalau nang muallak ini, yamhullah ma yasha wa yuthbit. Bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Di sinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang muallak itu tadi. Jadi hati-hati urang nang kasyaf kada sampai melihat kepada nang mubrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang muallak, nang bisa berubah. Hah? Orang kafir bisa ubah Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tasepak amas. Bukan batu sekalinya amas. Nah, menyinggur gunung, sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh Trisakti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubram, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Handak tadi mubram sih, itu nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kada bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubram sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'ura. Memang tulisannya di mubram itu mati kafir. Walaupun ismul a'zam sudah dapat, tahulah ismul a'zam. Pabilanya berdoa, memakainya itu pantar lombok perawit. Artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya, apabila inya minta lawan Tuhan, jadikan amas, langsung jadi amas murni. Karena diberi ismul a'zam. Urang nang hilang beberapa, inya baca doa supaya bulik, mencungkung datang. Ismul a'zam. Istana Siti Bilqis, ya kan, taangkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada bababak-babakan, bingung Bilqis. Ahakadza arsyuk? Nang kaya ini kah artinya istana ikam? Qalat ka'annahu huwa. Mairip pang. Apang dipadahkan iya, asa kada masuk akal. Dipadahkan lain, iya iya. Pinanya pina iya. Padahal iya jua. Siapa nang membaca doa? Asif bin Barkhia. Nabinya Nabi Sulaiman waktu itu. Jar Nabi Sulaiman, siapa nang bisa maangkatakan mahligainya kemari? Kita demonstrasi. Nah, supaya inya ni mau Islam. Tujuan itu aja, supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan. Jawabnya Ifrit. Qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun amin. Ujar Ifrit, nanti ulun maangkatnya. Jangka waktunya mulai pian duduk di kantor, baluman lagi pian maninggalakan kantor, sudah ada kena di sini. Jaka urang begawi di kantor jam 8 sampai jam 2, baluman jam 2 sudah ada. Nah, itu. Jaka urang maajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12, istirahat jam 10 sampai setengah 11, iya kan? Minta kalau hari Minggu kan, barang aja kita. Ya kalau kada nang minta teh apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya saruan. Apabila hari Arba pukul 9 hanyar tulakan, gurunya saruan jua lagi hari Arba. Jadi nang ampun anak ni kanapa nyawa kada sekolah aja lagi ni pukul 9? Anu, hari ini pukul 9 gurunya balum datang jua. Kasian arwah Tuan Guru Kasyful Anwar, kasian. Bahari sidin teh mulai pukul 7 tu nah babuat di jukung ge dikayuhakan urang nah. Sebab sidin tu kada bisa basapeda. Lamun kada bisa basapeda, guna apa bisa sapeda? Mbah datang ke sekolah, kuliling kelas itu. Di mana gurunya nang belum datang, sidin badahulu melajariakan. Datang gurunya, silahkan gurunya. Ke lain pulang, jalan. Minta. Mudir ngarannya, mudir itu nang kuliling. Puskesmas kuliling. Motornya aja pang nang kuliling, mun puskesmasnya coba kuliling, bah, daur banar, batunjul. Jadi bahari itu sampai kepada guru Saman Mulia jam 8 malajari. Istirahat jam 10, setengah 11 mulai. Istirahat sembahyang duhur mulai pulang. Pokoknya kitab kada boleh kada tuntung. Guru Saman kah? Lawan maajar itu anyak pulang. Anyak pulang. Lawan malam, tangah malam pulang manangis-nangis, mendoakan mudahan muridku dibari Tuhan paham. Babukti doa tangah malamnya, takuni nang ada-ada guru-guru nih, nang jadi kawa baca kitab kuning, kitab gundul nih berkat siapa melajari ilmu nahunya bahari. Guru Saman. Takuni ja. Arwah Tuan Guru Haji Abu Jirin sudah hilang semenyaannya, nahunya, sorofnya, balagonya hilang sudah. Satahun babulik lawan Guru Saman. Kawa maajar segala macam kitab di Darussalam tabulik. Arwah Haji Asman mintu jua berapa tahun. Tertinggalakan kitab kada tabaca lagi. Setahun babulik lawan Guru Saman, kawa pulang. Kanapa? Ikhlas. Ikhlas, orangnya ikhlas. Kanapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ka ikam. Sidin itu nang baisi parut sidin itu kupi, susu, itu aja isinya parut sidin. Tapi susunya banyak. Jadi kuat. Karena pendidikan sidin lagi halus di Makkah. Jadi susu. Nah, itu pang sudah patuh susu. Mun kita nih sudah patuh nasi. Bak dikinumi susu, bocoran. Ngalih membuang batu di palatar lamunnya besar. Mun batunya halus, nyaman aja buang. Ngalih membuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu. Tradisi itu, terasi acan lah. Artinya maksudku kalau kita mengajar di sekolahan, perhatikanlah waktu. Ini akibatnya, efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam. Berarti kita merugikan agama. Amun handak sakahandak sorong waktu maajar, jadilah di langgar aja maajar, di rumah aja sakahandak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya, jam 8 sampai jam 12, ya kalau istirahat setengah jam, jam 10, setengah 11. Bersungguh-sungguh pulang melajari. Waktu dudukan guru-guruan mintu nah, nang dibicaraakan masalah. Ada guru ni batakun ni, napa pahamannya, napa barisnya, sesama guru di majelis suyuh bahari. Aku bisa pernah menemui itu, manjurakan banyu, membagi banyu itu nah. Mulai di warung Susaleh. Itu nang dibicarakan. Lamunnya zaman berubah, di majelis suyuh ada TV, ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya, amin lah. Apalagi Mike Tyson main, udah. Pondokan pereja. Sebab duit ini sudah banyak pang. Duit banyak, bangunannya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana layatgha ar ra'ahustaghna. Kada ada lagi pembicaraan masalah agama, kada ada lagi sudah. Macam apa ruh-ruh urang nang tuha-tuha tu handak datang, kada kawa. Lalu timbul nang tamat-tamat itu kada babarkat. Nah, ini kita kadang-kadang kada sampai ke sini memikirakan. Dan keikhlasan itu penting, sebab ini adalah menimbulakan segala macam keberkatan. Jadi Guru Samantari kembali ke kupi susu. Susunya sidin sorong nukar di pasar. Kupinya sidin sorong nukar di pasar. Nang manutukakan umaku. Kamu tak tahu. Diunjuk susunya nini lawan si kupinya, lawan gulanya, sidin nukar sorong gula tu di pasar. Diunjuk lawan Su Saleh, nah leh. Unda maminta lawan nyawa banyu angatnya aja. Mainjam sendok, cangkir dan piring halusnya, itu aja. Minta tulungi lawan nyawa ulahakan kupinya. Kena ada aja kananakan nang maambilakan. Tapi susunya banyaki supaya baparut ni baisi. Ya nang sidin sampai mati itu kada sampai sakilo lagi daging di awak, tulang aja. Sakalinya nyaman, sakalinya nang maangkat ini sikung gin kawa angkat, imbah sidin meninggal itu kan. Lalu napa, sidin sujud meninggal, sikung gin maangkat kawa aja, hampul. Jaka nang rahatan nang 120 kilo nini sidin nah. Iya kan nang maangkat baduaannya, iya nang bapikir bak diunggusnya gugur. Kenapa bapa ulun jadi gugur? Tiwas pada bapingkut. Urang mati kadanya kawa bapingkut pang. Urang la haula wala quwata lima kada kawa. Sampai urang-urang sufi itu malu mati itu lamun mambawa daging sakilo. Kalau ada daging awaknya sakilo, inya supan mahadap Tuhan. Adab taleh. Sudah kaitu jua ilmunya, kaitu jua gawinya. Itu aja biasa. Datang minum kopi dulu, maajar sudah. Istirahat, kopi pulang. Johor sembahyang, kopi pulang. Susunya banyak. Bulik ka rumah, mutalaah pulang. Ka langgar pulang, sembahyang berjamaah, maajar pulang, sudah di langgar. Sampai parak magrib, bulik ka rumah, mandi, tulak pulang ka langgar maimami magrib. Tuntung si magrib, tuntung bawirid nang biasa enam rakaat sembahyang. Barang siapa sumbayang enam rakaat sesudah magrib, maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjaakan satahunan nang kaya ini, berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarkat. Hitungannya sedikit, tapi isinya padat. Enam rakaat limbah magrib. Jangan bapander dunia. Tuntung wirid magrib, langsung dua rakaat ba'diyah ka dulu. Hanyar taubat dua rakaat, hanyar hajat dua rakaat. Enam kalau jadinya. Nah. Adalna lahu ibadatasnai asyara sanatan. Ini termasuk nang wasiat Syekh Salman Madani. Nang enam rakaat ini termasuk wasiat sidin. Enam rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib. Aib itu, kekotoran-kekotoran itu dua, ada di luar, ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam. Dendam itu dari emosi. Emosi itu daripada iblis. Iblis daripada api. Jadi urang nang ada sifat emosi, nah, lamunnya dibawa sampai mati kada hilang sifat itu, sampai mati kada hilang si emosi itu, sudah masuk neraka am jadinya sudah. Ditambah lagi pulang nang tadi, karena sudah lawas jadi guru, lawas jadi hatib, timbul ujub lawan sombong. Nah, itu sudah wakana minal kafirin. Itu tanda nang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan nang azali nang mubram, orang itu bakalnya kafir matinya. Walau mengajar seumur hidup, ya kan? Jadi hatib seumur 80.000 tahun. Tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir, tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih. Sujud disuruh. Kada mengerja suruh, nah iya fikih nih, kada berfikih. Nah, supaya ikam tahu, nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila batasawuf aja kada bafikih, kafir, kafir zindik. Ya, supaya ikam tahu, dasar kafir jua, wakana minal kafirin pang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, kias dan ijma gitu lah. Jadi kita ini kada usah lagi mencari, ya, mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, kiasnya nang kaya apa, ijmanya siapa apa nang bakumpul. Kada perlu lagi sudah, apabila ada tulisannya di kitab nang kaya itu, sudah kita jangan mencari kaya itu lagi, sudah kita terima aja. Iya kah? Arti Islam itu kan tunduk. Iya kalo? Artinya tunduk itu kan kada ada iktirad. Apabila sudah begini, iya sudah. Siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam, apabila subuh dianggap Tuhan sudah jamnya memang jam 5 nitu, nang nyanyamanannya guring, jangan sangka, bah ya tadi alih aja jam pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah nang kaya itu hukum. Hukum itu syariat ngarannya, syariat Islam. Ada nang mengadakan syariat iya Islam, Islam iya syariat, idopatnya iya bayaniah. Ada nang mengadakan syariat itu syariat jua, Islam Islam jua. Nah, lalu idopatnya syarai'il Islam, idopatnya bimakna lam syariat, ya kalo, bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wa syar'an, kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala husuli ibahatun, sasawatu pekerjaan atawa, ya kan, pekerjaan, ya kan, tawaqqafa yang tergantung ala husulihi, di atas adanya sesuatu itu, ibahatun, nang tergantung tadi ibahatun. Maknanya ibahatun fi'lul wajibat. Nah, Mangarja nang wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Pabilanya kadada gantungannya tadi, maka si nang wajib ini gugur. Pahamlah? Artinya, kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab nang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah, itu arti toharoh pada syariat. Misalnya, nang wajib itu sumbahyang, tawaf wajib, ya kan? Tawaf rukun nih. Nah, itu kan wajib urang tawaf dan sumbahyang, baca khutbah di dalam udu. Ya lah. Nah, si udu ini apabilanya kadada, maka khatib itu kada boleh membaca khutbah. Ya lah. Tawaf batal tawafnya, sumbahyang batal, sebab udunya kadada. Berarti udu itu toharoh ngarannya. Tawaqqafa, tergantunglah itu siapa tawaf atas adanya si udu. Maka udu itu ngarannya toharoh, yaitu ma tawaqqafa, tergantung, ala husulihi, atas adanya sesuatu itu. Nah, apa nang tergantung? Ibahatun fi'lul wajibat. Misal, kal ghuslatil ula, seperti basuhan pertama. Nah, basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya. Ya kalo? Ya kalo? Nah, jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini sah udunya. Ya kalo? Nah. Au sawabun, atau kepada ibahatun, atawa terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun, nang semata-mata. Artinya, apabila kadada sesuatu ini, pahala hilang. Ya kan? Nah, mana misalnya? Kal ghuslatis saniyah was salisati. Seperti baudu basuhan nang kedua dan nang ketiga, hukumnya sunat. Pabilanya kita membasuh dua kali, tiga kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan nang dua tu, dua dan tiga ini. Apabila kita kada handak baudu tiga kali, handak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah, itu arti toharoh tadi. Nya apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawa nang badarus nang anu tu kada kawa. Nah, ya munnya mati, mati fikih lah kita. Oleh sebab itu, wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf. Itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh si fikih. Nang dahulu itu tadi istilah urang bahari katanahan. Lamunnya fikihnya malimbuhi tasawufnya, malimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang manonjol, itunya kada ingat lagi. Siapa bapikih kada batasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa nih, kararamian fikih, tatutup tauhid lawan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rami banar tasawuf dan tauhid, fikih kada katuju, itu kafir lalu, kafir zindik. Sakira tahqiq selamat dua-duanya. Dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat nang sudah, nang memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al situ, kedudukan kita di situ sudah. Nang wahdaniyatus sifat wal asma itu urang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid ini di af'al aja, mun guru-guruan hanyar di sifat di asma, mun nabi hanyar di zat. Ini urang kampung biasa baca kitab kuning kada tahu lalu-lalu. Jat jua. Sampai bajikir, jat, jat, jat. Jikirnya, jat, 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 jat. Nah, di sini nih aku babicara ini lalu tasinggung aja ta, nang ada bubuhan nang kaitu ta tasinggung ta. Nang tasinggung ni lalu marah aja inya, imbahnya marah lalu bapikir. Minta mati kena jar ta. Kada kawa jalan halus, jalan ganal, kada kawa jalan ganal, jalan halus. Nya sudah ada anu. Biasa aja mati itu, biasa aja. Pokoknya asal dosa habis, matinya husnul khatimah. Mati itu biasa aja. Apabila husnul khatimah, dosa habis, kada sakit mati itu. Biar kakalopok, tapi kakalopok kesenangan. Ada urang mati syahid kah? Kakalopok, kakalopok, kakalopok. Oh, kapadihan jar, kada paham nyawa. Kakalopok kesenangan ada kalu nah urang tu kenyamanan kah, bah katawa lagi. Nah, bagagah-gagah tu pang kenyamanan. Kenyamanan tahulah, kadanya kasakitan pang. Ini ada nang handak disampaiakan pulang pesan daripada nang di Madinah, supaya kita ini kan ngarannya talabatul ilmi, kita ini kan menuntut ilmu tu bacaannya, ya kalo, ya kalo. Nah, itu jadi supaya kita ini selamat, handak disampaiakan ini, walaupun kadada hadis rawinya. Ya kan? Ya, kita sudah percaya aja, ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung. Lah. Nah, itu. Nang ada di diri kita ini, pertama, zat kita, kedua, af'al kita, ketiga, ngaran kita, keempat, sifat kita. Nang ada di kayah kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah Ta'ala. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang handak disampaikan supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasat. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasat kan sudah tahu. Pahamlah? Lamun zat kita ini ambayang si zat Tuhan, Tuhan baambayang sama lawan wayang. Nah, agak sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, itu. Ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalu bisi ngaran, masing-masing ngaran, Hudari ngaran. Senyum dulu Guru Hudari. Nah, itu senyum dikulum. Nah, itu ngarannya senyum bibir seksi, lain. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya, sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Nah, itu apa? Hudari ngaran. Nah, Hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran Hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan, baambayang lah. Nya ada di kitab tu bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu baambayang ai inya. Apang kitab nitu mengaji lawan urang nang kada ahlinya jua, kawa nyambung ulih. Aspul kitabnya kada usah balum lah. Ada kah? Ya. Berkat saja nang ada kita ini, zat kita berkat zat Allah. Ngaran kita berkat ngaran Allah. Sifat kita pang ya melihat, mendangar, hidup, bapander, berilmu, bakahandak, ya kalo, iradat, ya kalo, ya kalo, mbah itu pulang kawa baangkat-angkat. Itu samunyaan nang kaya kita nini berkatnya nang kaya Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Kalau ilmu Tuhan dituntut, diambil, merampas di Tuhan. Ini nang sangat penting sama sekali supaya jangan sampai kita itu napa, sasat. Berkat aja nang ada kaya kita nih, berkat aja. Berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan. Sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, af'al kita berkat af'alnya Tuhan. Paham kah? Nah, jadi sudah empat berkat ada di kaya kita sini. Napa lagi? Talaluan jua lamun durhaka lawan nang memberi berkat itu, katalaluan. Kamana maandak utak? Artinya akal. Urangnya mukallaf. Medai lamun kada sing sedihan hati, senang terus. Lamun sudah yakin benar berkat itu sehari-sehari bertambah. Nang nyata sehari itu nah, nang sehari itu nah umur kalau bertambah kada seharinya, artinya berkat bertambah kah? Ya kalo, kenapa jadi basakit hati? Isuk harinya basakit pulang, bertambah sakit. Iya, jar Guru Saman, kada ada lain pang penyakitnya, ungul. Ungul jar sidin. Nah, jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah, kalau injaman, Tuhan injami, berarti Tuhan kada bisi lagi. Kaya sepeda tadi injamakan, kaya Habib, Habib sudah, anu, aku kada ada lagi sepeda itu di kaya aku hilang, pas tali kemarinya. Itu kata-kata Arya. Hati-hati jua matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lawan nang ahlinya. Ya, nah, urang taakui sifat Tuhan, taakui zatnya, taakui af'alnya, taakui ngarannya, iya tak? Nang unda ni napa ada jar si Tuhan tu 99, unda ni cuma nang mangganapinya. Mangganapi nang ke-100. Itu artinya nang rahasia sebuting, unda kah? Nah, lalu Tuhan ai bahera, beteran Tuhan. Lalu Tuhan tu beburit ya, lalu bebulu pulang burit Tuhan. Lalu mustahil ya, mukhalafah nitu dimapa kisahnya? Kam tahu kah samunyaan sifat 20 nitu nang tapakai banar siang malam, tapakai terus, kada pernah kita itu napa tapisah, wahdaniyah. Dari adanya wahdaniyah di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah, itu. Jadi kalau urang itu yakin wahdaniyat, tapi inya kada mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah. Nang kaya apa lagi dah diulahakan alat gasan kita basuci. Ilmunya diulahakan, ya kalo, cara-caranya. Ya kalo, nang manyuciakan bukan banyu nitu, bukan tanah nitu. Sidin nang manyuciakan. Minta. Hah? Sidin manyuciakan. Nang disuciakan ini ada nang kotor, ada nang suci jua, ditambah suci. Hah? Ditambah suci. Apa salahnya? Sudah harum, ditambah lagi harum. Dua kali harum. Kalau pang urang nang sudah suci kada perlu bersuci lagi. Nah, ya tak? Ya kah? Kena ada pang babnya munnya panjang umur tu, Allah mentakdirakan kena pas, itu kena ada spesial babnya itu. Aneh itu anu ni, bapabel ni, karangannya itu kata-katanya itu aneh. Kalimatnya itu aneh. Murid sia badulu dong. Bubukal ada ni. Ontanya Rasulullah nang maasi. Kan sudah dipadahkan zuriat Nabi itu ontanya Nabi, tunggangan Nabi. Nah, itu. Maasi pulang si tunggangannya, onta ni maasi, imbahnya di ke sini, jangan menunggang, inggih, ke sini, inggih. Nah, ini perlu kita jalan terus, jangan begeguringan, inggih. Makan jangan gancang dulu sebenarnya, ini perlu, inggih. Nah, ini perlu urang minta tulung di laut, kita berangkatan ke laut. Ayo, sudah. Nah, iya nang ada bahanu ada di situ, itu ada di situ, ada di situ, tak iya tak. Kalau nini nang manunggang ni membawa ka situ kamari nang dibawa rahmatan. Rahmatannya lil alamin, bukan lil kulawarga khusus, tidak. Lil alamin, habis jamadatnya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya adalah. Cuma maklumlah urang ini ada nang akalnya itu begini, begini, kada sampai berpikir. Sampai rahmat Tuhan nang ini diusirnya dari tanah, tumpah darahnya. Sampai dihandak dibantu oleh malaikat supaya katulahan urang nih, supaya katulahan. Ini supaya urang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat Jibal nah. Mun pian maidini ulun angkat gunung nang dua buku ni, ulun hampas lawan bubuhan Abu Jahal lah. Supaya hancur habis ya kan. Nah, ya sudah. Napa ujar Nabi? Aku maharapakan kalau ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya nini mati, kainya mati, kada harapan lagi anak cucunya itu kena habis ya sudah. Mun sudah inya ni kada, kalu anaknya, anaknya kada, kalu cucu, cucu kada, kalu kena buyut. Coba lihat, artinya memandang, pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukakan sidin itu urang nang tidak ada putus asa sama sekali, menunjukakan harapan sidin dan baik sangka sidin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kantal. Kada gampang, munnya kantal tu nyaman kalau daripada nang anu encer nita. Sahabat kantal aja orang. Sintal, mungkat. Ya, gitu. Ikrimah bin Abu Jahal. Nah. Pas kalau tadi nang ana inda dhanni abdi bi, aku maharap aku ja Tuhan, anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik, jadinya baik. Munnya menyangka nang kada baik, jadi kada baik jua. Amun inya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu jua. Pokoknya ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa, bebas. Coba ini nah, kada gampangan. Lamun kita adalah badan apa Tuhan, lalu udu banyu tu dari Tuhan kala. Iya kala. Nah, nang manggarakakan kita ni siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang mambarasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya jua. Ya kalo? Nang lain ada lah? Hah? Kada ada. Nah, ini nang jaku tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semunyaan itu kan ya usaha ikhtiar aja, ya kalo. Itu urang semunyaan sudah qad jaffal qalam. Tulisan urang sudah habis tintanya. Ya kan? Itu tintanya habis sudah. Kada kawa lagi handak menambahi, mengurangi tulisan itu sudah tetap nang kaya itu sudah gitu urang. Nang kaya apa lagi Tuhan, ya diulahnya, dibarasihinya pulang. Ya kah? Hah? Lapar, disuapinya. Mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya. Sebab nang manganyangakan tu kan inya nasi nitu pang. Sidin jua garing diulahakan Tuhan obatnya, nang manyembuhakan sidin jua. Fahuwa yasyfin, haus pulang. Ya kalo, sidin maulahakan banyu. Ya kalo, nang manggarakakan tangan kita manginum nitu, manggarakakan ni butuh rakungan ni managuk, Tuhan jua. Hah? Wa yasqin, Tuhan, wa yasqini. Ya kalo? Hah? Nang tahu pulang, nah ini nah, panas, jangan dikinum. Ini dingin banar, kurang nyaman. Nang ini ladar, itu nang enak. Nah, siapa nang memberi ilham nini? Nini, nang memberi ilham ini siapa? Sidin. Itu alladzi huwa yahdini, apa, fahuwa yahdin, ada kalo? Hah? Ada kalo fahuwa yahdin? Nah, khalaqani alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apa lagi? Sampai suruhan Tuhan kada digawi, uma durhakanya kita, bauntung batuah. Durhakanya kita. Sampai kita nang kada badaya upaya lagi mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, cagat mata. Ya kalo? Tuhan garakakan hamba nang lain, nah, manurunakan mata kita. Lawan minyak sedikit, ya kalo? Ya kalo? Ya katidak, nah, kalawasan minta. Menyepaknya, nah, kan tertutup ya mata pulang. Muntung pulang digarakakan Tuhan, urang lain memasang surban, kanapa diikatakan sini. Jadi kada tenganga muntung kada. Maklum lah urang handak mati tu. Mun nang kaya itu aja seram. Seram. Guru Daris suruh memandi. Anu, kalau ada orang lain aja si Guru Daris. Takutnya baru melapar, baru. Nah, diikat di sini, nah, lalu rapat ininya. Hah, kada gampang. Ya kalo, dibarasihi pulang dulu, ya kalo, sebelum mandi-mandi dibarasihi dulu kubul duburnya, ya kalo. Nah, siapa aja di antara keluarga, anak-anaknya, anaknya, anu kan tuh. Ya kalo, jangan langsung lawan tangan pulang, nah, balapik tangannya lawan kain. Dilajari pulang agama, jangan gancang. Mun gancang sakit. Ini sudah mati kan sakit jua. Tabarubuk gitu lah. Nah, dengan lembut minta Allah, tapi ini pemandian tahu berataan tuh. Pemandian. Dalam hadis gin menyebutakan, kalau urang mamandi urang mati tu, rohnya itu di higanya aja tu nah. Pemandian. Aku bakas kapadihan banar ruh tadi dicabut. Jangan gancang mamusut awakku. Bapasan mintu inya. Ada dalam hadis kaya itu, bapasan ruhnya nitu. Hadis nang madahkan, mun kita kada dangar, tapi hadis kita wajib percaya. Padih banar ruh kaluar nitu. Mun nang mamandii ini tangannya gasang-gasang. Mbah, kasihan si mayat. Balik-baliknya sudah aja. Nah, tunjul. Lalu keluar rumah nyamannya. Mana mati jua ya. Dengan lamah limambut. Nah, bagamat tu nah. Menunjukakan Tuhan tu memang latif, rahim. Ham sampai ke mati, ya kalo, dibarasih, mas sudah barasih, bujur-bujur, ya kalo, hanyar diudui. Tu nampak banar sudah bahwa urang mati ini kada kawa baudu sarongonan, kada kawa mandi sarongonan. Nang tadi lagi balum mati, unda kawa sarongonan mandi. Artinya Tuhan kada ada bagawi lagi. Mintu artinya. Urang mandi sarongonan, nah, kada Tuhan lagi nang mangubah, mintu artinya. Nah, iya ngarannya itu fikihnya manutupi tauhidnya. Tuhan mandi sarongonan, lalu inya kada mandi lagi. Nah, iya ini tek nong keleker pecah. Iya tak? Syariat. Nah, aku bicara nang kaya ini, ada nang kaya itu simpanan kah, bakas balajar lawan datu bahari kah? Mambari-bari urang banyu tawar macam-macam kah? Cucukakan dulu bacaannya, tawarnya tu lawan hadis, lawan Quran. Jangan kada cucuk lawan Quran lawan hadis. Ya Allah, lamunnya lepas dari Quran hadis, ngarannya itu tawar jahiliyah. Itu nang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang Hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Tiupakan di banyu, suruh kinum bini-bini itu, insya Allah baranaknya mulus saja. Ada aja nang di hadis. Ini kada, sangkalang sangkaleng tampurung bulu-bulu, jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang hibak bulu. Hadis ada aja, jadi lamun handak mambari banyu tawar, nang ada hadisnya, ada Qurannya, jangan nang lagu nang kaya itu nang batatahayulan nitu, handak batatambaan mintu jua. Ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu. Kasian aja kita nih. Memang urang bungul ni kan mudah dibunguli urang. Medai rasa lain mati tepacul. Nah, nang sunat pulang dua kali, tiga kali banyunya disiapakan Tuhan supaya berpahala. Nang tadi wajib pembasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya berpahala. Napa garang pahala nitu jar? Nah, mintu aja sudah gajihan. Nya sudah kalau gajian tu nya paham banar gajian itu, paham banar. Jadi lamun baudu sakali aja, nah iya tu sudah. Kada dapat gajian urang itu. Sakali aja baudu, urang tiga kali basuh ya kalau. Basuhan kedua ketiga tu gajiannya. Nang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi gawian wal udu'il mujaddadi. Nah, itu udu nang ditajdid. Artinya urang ni kada batal udunya, tapi inya baudu pulang, niatnya sahaja aku berudu tajdid, mintu niatnya. Sababnya kada batal. Pahamlah? Ha? Nah, bahajar napa pulang jadi ada udu tajdid? Nah, mintu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus kada? Ha? Nah, ya. Ya urang bahari tah. Mana nu wudu, mana nu wudu, padahal kada batal. Mana nu wudu, mana nu wudu, hanya kada batal kah? Urang bahari tah kaitu. Mun takana kita nang bungul ini, wudu sakali aja. Handak bakantut ditahani, berak ditahani, daripada koler. Kolernya bawudu. Pahabisannya pas sujud pertama, sujud pertama jar imam. Takantut. Sujud nitu makmumnya sujud jua kada? Malihatlah imam bukah. Kadada. Jadi nah batundukan aja makmum, lawas banar, kada tahan lagi. Nang di belakang ni maangkat ya. Imam hilang. Sakalinya imbahnya hilang imamnya, nang di muka ini maangkat jua ka kapala. Ini kejadian kada kisah. Nang di belakang maangkat kepala, imamnya dia dalam jamban, lawang jambannya terbuka. Jadi ujar nang lain, tutup lawangnya, babatal ai barataan. Napa maksudku baucap ngini? Pabila kita baimam-imaman sumbahyang, nang di balakang imam nini alim urangnya. Sudah kalu kusampaiakan. Sawaktu-waktu imam batal, kita kada tahu. Iya tak, pak batal imam. Napa kita jar nang di balakang? Ulun handak batakun lawan Guru Rasad. Lamun imam batal, nang di balakang imam kah nang wajib maju, nang di tangah nitu kah? Nang di balakang. Jadi nang di tangah nitu lawas lagi anunya, anunya hanyar gilirannya. Nang di balakang saf pertama ini dulu. Nah, pahamlah? Nah, itu. Munnya badaduaan aja, situ imam, sini imam, situ makmum. Ya kalo, jauh kalo. Nah, inya nang cakal mangganti ni inya. Nah, iya nang lalu ada urusan tah harus jangan ada nang mahalat antara inya lawan imam supaya nyaman mendatangi itu pang nah. Lamun nang di sini sudah sasat nini, ada aja nitu kada jadi urusan lagi. Nang jauh nitu, ada yang jauh nitu yang meluncat kamari tarabang lah inya. Atau bocah calalonda, ayo aja batal dah habis. Caranya gin nang jauh nitu dulu, nang jauh. Inya jauh banar situ nah, sikung di ujung situ, sikung imamnya di sini kejauhan. Nda batal ja imam. Tapaksa nang jauh nang di sana nitu. Nah. Kepala panas jua. Mamandak dulu. Itu, lamun mintu bajalan, apalagi buka-buka batal. Oke, saya jadi harus nang di belakang imam ini alim di bidang istikhlaful imam. Nang model kajadian tadi. Oleh baangkat. Sidin di jamban ininya. Tutup lawangnya aja. Habis belataan. Nah, imam datang sujud, lalu nang ini gantinya nang di belakang macam apa? Sujud baasa kah dimapa? Bangun kah badimapa? Nah, itu kan ada aturannya kah? Munnya kada tahu, unda kada tahu jua jar. Yang di belakang unda kada tahu jua. Nah, ya unda. Tasbih nang kaya bigi gatah. Matinya ujar Nabi, liyaliyani dzawil uqul. Saf pertama itu urangnya nang pintar-pintar berataan di bidang sembahyang. Sebab kalunya ini tahu inya mana. Masalah istikhlaful imam tu. Habis lagi. Wal ghuslil masnunaini. Wal ghuslil masnunaini. Nah, masalah wudu ini tadi, apabila kita bawudu, disuruh pulang sembahyang sunat wudu dua rakaat. Jangkanya, sebeluman banyu wudu tadi balum karing kita. Mun sudah karing, ampih waktunya kita. Munnya balum karing, masih aja lagi ada waktunya kita. Paham kah? Nang bagus dah situ sini pang banyu wudu langsung sunat wudu dua rakaat dah. Nah, qul ya, qul huwallah ka ayatnya barang nah. Imbah tuntung tu hanyar baca salawat, imbah baca salawat hanyar berdoa, maka doanya kada ditolak. Minta. La yasihhu wa la yahillu raf'ul hadasil asghari wa huwa ma aujabal wudu'a wal akbari wa huwa ma aujabal ghusla wa la izalatun najsi al mukhaffafi wa huwa baulus sabiyil ati dzikruhu wal mughalladi wa huwa najasatu nahwil kalbi wal mutawassiti wa huwa ma adahuma min sa'iril najasati al atiyati wa la fi'lu taharati salisin wa la taharatun masnunatun illa bima ulima au zunna kaunuhu ma'an mutlaqan wa huwa ma yusamma ma'an min ghairi qaidin lazimin bin nisbati lil alimi bihadhihi. Kada sah dan kada bulih, mana kada sah, mana badosa, ya kalo tah. Nah, maangkat hadas, baik hadas kecil, yaitu nang manyuruh baudu, dan hadas besar, yaitu nang manyuruh mandi, dan kada sah malahan badosa. Mahilangakan najis, baik najisnya nang mukhaffaf, enteng, yaitu kamih kananak laki-laki nang balum bisa mamakan kacuali susu umanya. Al-ati dzikruhu, kena ada masalahnya. Wal mughalladi atau najis mughallad, ya kah? Wa huwa najasatu nahwil kalbi, misalnya seperti najis anjing. Wal mutawassiti, dan seperti pulang najis nang, nah, antara mukhaffaf dan mughallaz, yaitu ngarannya mutawassit. Wa huwa ma adahuma, lain daripada nang mukhaffaf dan mughallaz, ngarannya mutawassit. Min sa'irin najasat al-atiyati, kena ada pembicaraannya. Wala, dan kada sah, malahan badosa, fi'lu taharati salisin. Artinya, memperbuat bersucinya orang nang salis. Salis itu nang terus-terusan. Ada nang terus-terusan bakamih, ngarannya salisil baul. Ada nang terus-terusan kaluar darah, ngarannya salisil dam. Ada nang terus-terusan kaluar tahi, ngarannya salisil tahi. Iya, ini pikir kayak itu kan, pikir rame. Rame pikir ini, cuma jangan sampai nih, nah, tertutup nang 13 tahun nih, jangan sampai dilimbuhinya oleh nenek. Wala taharatun masnunatun, dan kada sah, bahkan kada boleh, nah, mengerjakan kesucian nang sunat, illa, kecuali baru sah dan baru boleh, bima ulima, dengan sesuatu nang sudah kita yakini, au zunna, atawa